Ya, selamat sore. Kita akan nyoba unboxing mesin CNC yang baru datang. Ini saya belinya di Tokopedia. Langsung saja ya. Saya belinya seharga 1.850.000. Nah, sebagai berikut. Ini mesin routernya itu bergerak, motornya, kemudian ini untuk casing kabelnya. Dapat kacamata karena ini mesinnya mesin laser ya, mesin laser. Kemudian ini ada motor lagi di sini, nanti kita coba pasang. Kita lihat video perakitannya. Ini dari akrilik ya, akrilik hitam, penopangnya. Kita cek. Ini kita coba buka. Kemungkinan ini motherboard atau Arduino nya. Ya, benar juga. Ini Arduino nya. Ini lasernya. Kabel USB untuk mengonekkan ke laptop. Ini beberapa motornya nanti baut untuk menyambungkan assembly ke motor. Ini kabel penyambung ya ke Arduino nya atau ke motherboard nih, Arduino nya. Kita dapat kaset. Ini panduannya ada di sini semua. Panduan, kemudian aplikasi, softwarenya ada di sini. Tapi saya sudah menginstal aplikasi sendiri dari website GitHub. Oke, sekian. Jadi itu ya yang didapat. Sudah tidak ada lagi. Nanti kita akan coba untuk merangkainya. Terima kasih.